Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 23 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. Unionor Parliamentor fáisala Rohingyare modot goríbar. ARA military talac Mog ekzonor video. Bormar military saf Rohingya ókkolore hátiyar dóraibor. Amerikanor President Donald Trumpor mubarek New York mayoror. Bangladecor duibaror búsala hámla decóttar luksan. British hókumotor elan militaryre saf dibar. UN-or cífor perecan, Borma duniyar larar refugir perecan. Aijjar hóboror húlasa. European Unionor hókumotor President Mrs Leyen de European Unionor Parliamentor torfóttun Borma de Bangladecót asé de Rohingyar mabolare hól gorí modot goríbolla de European Parliamentor daittor torfóttun Rohingyar mabolare de Bormar militaryye decóttar uore zulum gorídde inor uore mumikká sáza di faribálla de Rohingya ókkol becá becí perecani hálotor modde duk fadde Bangladecor kemor bútore de héndilla aró Bormar bútore yó insaniyotor modot nofar ar manúic ókkol din bodin jan mal ókkol hári zar goidde yíanor uore European Parliamentor torfóttun becá becí perecani zahár goijjé de yíanor fúañti zoldi Rohingyar mabolare hól gorí modot gorí zaibolla buli Parliamentor modde fáisala goijjé de yían zana giyé. Yían óiye de EU report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar Mogor Gangoya ekzon zibá Kai Maunti hóde ibáre 2024 modde Military Council de Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé de zibá ARA Arakan Rohingya Army hóde ítarar torfóttun héndilla Maungdaw cóoror Italia farar modde loi zaiyéna talac goijjé de éçe héndilla Mog hátiyar dóijjé de no héndilla becá becí military loi miliyéna torture gorí talac goijjé de héndilla video uggúa aziya héndilla online or modde nelonor zoriya Arakan State or bútore asé de Mog hátiyar dóijjé de héndilla Mogor siyasi dai miliyéna koum dórmo zator uore naforoti foida óiye de héndilla torika loi video ibá tuillé de híyanot Mog ókkol becá becí naraz de guccá zahár gorí de híyanor fúañti Arakan State or bútore asé de Rohingya ókkol ehón becí sintat asé de híyanor fúañti 2024 héndilla 2024 video ibá May macor 13 tarikot nelai de híbare aziya noiya torika loi nelaiyéna koumor bútore perecani foóñsa de héndilla kisímor mabola gorí aiyér buli yó Mogor siyasi dai ókkole hosúr bon dedde híyanor fúañti Kai Maunti hóde ítara ehónor thaimor modde zulum íbattú neli zaigói faijjé ar video ibá fura halor video buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modde hítarare zulum goijjé thaimor modde héndilla military council or bouji hóde ekzone zabinor uore hagos sign loiyéna eri diyé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State Sittwe Aikkafor bútore ziyól hánar modde bon gorí raikké de héndilla Rohingya de farar modde asé de Rohingya ókkolore military council or torfóttun dóri loi zaiyéna ratiya thaimor modde héndilla hátiyaror training ókkol becá becí di aiyér buli yó héndilla Mogor siyasi dai ókkole elan goijjé de híyanor fúañti héndilla 5000 de 7000 or uore foijjonto Sittwer bútore Rohingya ókkolore hátiyaror training diyéna bola zuri military dóri loi zai. Kessúre héndilla Chaupro hóde zaga híyanot de kessúre Yangon or modde lorai goríbolla foóñsar de héndilla hálot loiyéna. Ar sóre torfóttun manúic no zaibolla kucíc goríle yó bola zuri military dóri loi zaiyéna mozbur gorí héndilla hátiyaror training der ar manúic ókkol becá becí sintat asé. Ar sóre torfóttun hána fina bon gorí rakíyéna mozbur gorí hátiyaror training diya bar zibá koum Rakhaine de Rohingyar bútore naforot foida óde héndilla torika loi Bormar military mastermind ókkol Maungdaw Buthidaung or modde estemal goijjé héndilla torika loi estemal gorédde híyanor fúañti ehónor thaimor modde Aikkafot asé de Rohingya ókkol becí sintat asé buli yó Arakan Times or modde yó report goijjé de yíanor fúañti manúic biyaram loi yó bicí duk far ar military ye beggín rasta bon gorí felaiyé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Amerikanar rajdán New York City hóde híyanor modé, Amerikanar modé 100 bosór baade héndilla hom bosór bútore musolman ekzon Amerikanar rajdán New Yorkor modé mayor boni faijjé de híyanot US President Donald Trump loiyóne White Houseor modé dola óiye de íbar modé becá beci Joe Bidenor torfóttu de héndilla Republican Partyr zimmadar Mister Donald Trumpor torfóttun Zohran Mamdanire becá beci cúkuriyagan adai goijjé de híyanor fúañtira. Zohran Mamdani mayor no bonibar age héndilla becá beci zaga ókkolor modé bút dibolla buli híbaye abas tuillér, ar híbar muhálek héndilla President Donald Trumpor torfóttun baade cítte adde bout kisumor héndilla becá beci ferecani foóñse héndilla word ókkol istemal goijjíl de accíl. Ehónor thaimor modé Zohran Mamdani hóde íba uggúa beci layek manúic, ar héndilla New York Citylla becá beci torki óde héndilla manúic basí faijjé de yíanor uore Donald Trumpe cúkuriyagan adai goijjé. New York Cityor modé asé de koum dórmo zat forok no gorí fottí zonolla cánti de azadi torof soli fare de héndilla mal dor de gór duar héndilla osto de torika loi Zohran Mamdaniye ham gorí zaibo de yíanor uore yó Donald Trumpe cúkuriyagan adai goijjé. Yián óiye de US Report. Bangladecor rajdán Dhakar modé héndilla duibar busal hámla gorónor zoriya dazon foijjonto manúcor moot óiye. Héndilla 600-or uore foijjonto manúic zohómor gáli óiye de, ér bútore kessú théng, kessúr hát, kessú suk ókkol héndilla hári giyé goi, ar beci zan zagói de héndilla hálotot zohómor asé buli yó héndilla Bangladecor hókumotor ministry officeor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtine ehónor thaimor modé Bangladecor rajdán Dhaka de héndilla aró kessú cóor ókkolor modé busalor asór becá beci mumikká aró forit fare de yíanor uore decóitta manúic ókkol becá beci sinta asé de híyanor fúañtine becá beci bilding ókkol báñgi giyé goi, héndilla kessú bilding ókkol héndilla báñgar hálotor modé fori tákile yó zaga hínor modé manúic zon tákonor modé beci dhor asé de híyanor fúañtine mumikká earthquake busal aró becá beci luksán gorit fare de híyanor fúañtine Dhakar rajdánor modé asé de manúic ókkolottún mojbur óine oinno mikká zaga fore ar zaga hínor modé becá beci dhoror hálotor modé asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. British United Kingdom hókumotor Prime Minister Starmer de Human Rights Officer Mister Charles or torfóttun Bormar bútore military lagattar modé insaniyotor hélaf de duniyar kanunor hélafor bara zulum gorí aiyé de héndilla military ókkolore dóri sáza dibolla buli human rights or zimmadar Mister Charles or torfóttun international de UN or hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtine mumikká endilla kisumor military lagattar modé zulum gorí aiyé de óile decóitta ókkolor hálot becá beci hóraf ói aibó, ar mumikká héndilla decóitta ókkolore modot goríbolla de military hóde íbare hótom goríbolla de military kanunor hélafor bara zulum gorí de inor uore duniyar torfóttun nozor diyóne saf dibolla aroz goijjé. Britice Bormar decóittar fúañti hámicá democracy de héndilla insaniyotor modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de UK British Report. Myanmar NUG r hókumotor president oitta zimmadar duwar lacir hókumotor hotá hoiya Ne Win torfóttun héndilla Arkanor bútore asé de Mog hátiyar dóijjire dhaiyé de Cá Inna hóde dhai hítaralloi miliyóne héndilla sair torika loiyóne Arkan State de oinno Bormar bútore zaga ókkolor modé military hótom gorí zaibolla buli ham goríbo de ér bútore foila first time larar de siyasi de business or uore de héndilla ekzonore ekzone modot goríbolla buli héndilla fottí state de Borma agagura federal democracy boni aibolla de military re joldi hótom gorí decóitta hókumot de decóittar azazi boni aibolla buli NUG de héndilla Mog hátiyar dóijjire dhaiyé de Cá Inna Mahamai hóde dhai hítaralloi miliyóne Arkan lóti cúru gorí héndilla Borma oinno zaga ókkolor modé yó military lorai operation solai zaibo de híyanor fúañtine Arkan State or modé yó becá beci héndilla azad óibolla de héndilla cóor ókkol kobza goijjé de hínore soli rakí faribólla buli NUG r torfóttun aziya kanuni elan goijjé, mumikká military hótom goríbolla buli hátiyar dóijjire dhai ókkolloi miliyóne ham goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de NUG report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun laraiyedde mousumor abaháwa bodolonor zoriya becá-becí duniyar bútore manúic ókkol luksán ódde, hér bútore gura fuain ókkol becá-becí janmal ókkol hárizar goiddé yíanor fúañtina. Héndilla Bormá lóti cúru gorí Arakan State or modé lagatar modé larái ónor zoriya manúic ókkolottún hána fina loi, táka loi, biyaram loi, héndilla elhómor uore yó becá-becí gura fuaindór uore luksán ókkol ói aiyér. Ar yián loi na becá-becí Bormár bútore ferecanir mukabela gorí za forer buli yó UN or chief or torfóttun becá-becí ferecanir sáte elan goijjé dé yíanor fúañtina. Duniyar torfóttun miliyana héndilla larái de kudurotir mousumor zoriya manúic duk fadde héndilla mabola ínore zoldi hól goríbolla de héndilla Arakan State Butidong de Maungdaw de oinno aró cóor ókkolor bútore yó becá-becí manúic ókkol duk fadde ér bútore hítarare zoldi diyan di modot goríbolla de larái de kudurotir musibotor hálot loi mukabela gorá foredde mabola hín fura duniyar torfóttu diyan di hól goríbolla aroz goijjé, ar noóile bicí manúic ókkol janmal hári zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.